Okay, ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai ena bogi vinaka nikua. Qo sa bogi tiko vei keitou i California, sa oti tiko qo na 8 ena 10 na miniti ena siga Vakarauwai. Au kila vei kemudou na wekada mai Viti, sa Siga Tabu tiko beka qo. Au kila sa oti tiko beka na 3 ena 10 na miniti, ena yakavi ni Siga Tabu. Ia vei keitou qo e Amerika, au marau sara ni rawa ni sema mai vata kei keda e dua na turaga e kilai levu ena buturara ni lagasere, vakauasivi na nodratou matasere na Bua ni Lomainabua. Me vaka ni o ni kila tiko na vula i Gasau, vula eda tiko kina qo, au a digitaka me da rai lesu mada ena so na sere makawa vakaviti, e. Au wasea tiko na noqu tekitekivu ni veitalanoa ena vula i Gasau. Au wasea tiko kina na noqu sa raica tiko na levu ni sere sa buli mai ena monalivaliva, e. Se na yacana vakaperitania na artificial intelligence, se na AI. Sa levu sara na sere sa ra gole tiko mai qo sa lagata tiko na monalivaliva, e. Au sa qai mani vakaurivariva bi, na vakaulomabibi. Au mani vakasamataka, isa, se bera mada ni ra na goleva na noda itabagone na sere vou, vakacava me da rai lesu mada, me da nanumi ira na dau buli sere, o ira na dau lagasere ena 1950, 60, 70, me yacova mai na 80. E levu na veimataqali sere ra lagata, e sere e rogorogo vinaka, e vakaibalebale, e sere e lagati ena vuku ni so na soqo beka vakavanua, sere ni veiwekani, sere tale ga ni dua na sere ni lolosi e dau biu tale ga mai kina. Sega tale ga ni guileca kina na sere ni dodomo. E levu na sere e dau biu mai, e. Ia, au mai nanuma me da rai lesu kina, kau mani kalougata sara niu talanoa ena vuku ni nodratou matasere na Bua ni Lomainabua. Kau vakavinavinaka kina na nona veitaratara mai na noda vulagi, o Mani Yabaki, vaka tale ga kina na marama watina o Tiffany Yabaki, ena nona veitaratara mai ka semata mai na veitalanoa ni na turaga qo, e a dua sara ga vei ira na dau maliwai iratou na matasere na Bua ni Lomainabua ena koro o Nabua, ena vanua e Suva, ena noda vanua mai Viti, kau marautaka ni tiko vata kei keda ena tiki ni aua oqo me mai talanoa tu vei keda. Ia, me vaka ni keirau na veitalanoa tiko ena ulutaga ni Bua ni Lomainabua, vakabula sara tiko yani vei ira kece na wekada era sema tiko mai na koro o Nabua, Nabua koro, ena koro turaga i Suva. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na tiko tale ga ena veivanua volekata na Mid Road, vei iratou tekivu mai na Block 1, me yaco beka na Block 7, vei kemuni tale ga na tu kina ena dua na gauna makawa. Sa gole tiko na vakabula vei kemudou na tiko mai na Mid Road, vaka tale ga kina vei kemuni kece na tiko mai na gaunisala na Sukanaivalu, me yaco sobu sara yani ena Bua koro. Ia, sa digitaka tiko na noda turaga vulagi dokai e dua na sere mai vei iratou na Bua ni Lomainabua me na dolava na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Eda na rogoca sara mada yani na sere sa digitaka tiko o koya, me da na rogoca vata ena siga vinaka nikua. Sa gole tu na vakabula vei kemuni kece, nuitaki ni o ni na rogoca ka matata tiko yani na neirau veitalanoa ena yakavi oqo. Qo na sere e digitaki, na sere nei Nau. Bua ni Lomainabua. Ni bula vinaka. na noqu senikau, ni noqu bula marau, au mai dokadokai au. Isa Lenau. Ena so na siga niu dau tu tani, au dau nanumi iko yani. Kena dede ni daru tu veiyawaki, au wili vakaluveni yali. So na siga ni ko dau talai au, au qai dau vosa veisau. Ko ni sega ni bau wilika nau. Levu ni dinau. Isa nau mo bau vosoti au. Ena ca ni noqu ivakarau. Sa rui levu na noqu dinau. Vei iko nau. Ena so na siga niu dau tu tani, au dau nanumi iko yani. Kena dede ni daru tu veiyawaki, au wili vakaluveni yali. So na siga ni ko dau talai au, au qai dau vosa veisau. Ko ni sega ni bau wilika nau. Levu ni dinau. Nau, nau, nau. Nau, nau, nau. Sa rogorogo vinaka dina na sere oqo. E kauta lesu tale na noda vakanananu ena gauna sa oti yani. Au kila ni vuqa vei keda eda na vakananuma lesu tale na sere oya. Da vakananumi iratou tale ga da lagata tiko na sere totoka oya. Ia da marau ni sa tiko vata oqo kei keda na noda turaga vulagi dokai, o Mani Yabaki, da na vakabula sara mada oqo vua. Mu sa bula vinaka. Ni bula vinaka, Bulou. Rawa ni vakamacala mada mai na vanua mu sema tiko mai ke. Au vakaitikotiko qo i Stockton, California. Na vica toka na 2 na aua mai San Francisco. Dina. Io. Ko vakavinavinaka vakalevu ni o sureti au meu mai vakaitavi toka vua na kena vakamacalataki se talanoataki se wasei na matasere dau bibi sara vei au. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka tale ga vua na nomu lewe ni vale, o Tiffany, Tiffany Tuivaga, malo sara vakalevu marama yani na nomu veisemati vua na nomudou tubutubu turaga, me gole mai me keirau mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei so na marama vuli oti ni Adi Cakobau, eratou tiko voli qo na nodratou loma ni vale, na yabaki, vaka tale ga kina turaga Tau Atama, vinaka vakalevu vei kemudou na gole tiko mai mo dou mai veisiko ena nodratou vuvale, na yabaki. Ia, turaga Weka, keirau mada ga ni o vakamacalataki kina kemu mada, nomu koro, koro ni vasu, kei na vanua o masusu mai ke. Isa, noqu koro o Tiliva, Nakasaleka, Kadavu. Au vasu i Vunisinu i Rewa. Au a sucu, au a tuberi cake ga mai na koro ni iTaukei i Nabua, e Suva. Au a sucu mai kina me yacova na noqu yabaki 20, se bera ni yabaki 20, au sa biuti Viti mai na 1980. Io, au a sa tekivu cakacaka toka i Suva, au a sa bau technician toka vua na so na electronic, gauna ya se electronic se bera na computerized equipment era vakayagataki tu e. Au bau vakaitavitaki au toka kina. Ia, lako vata tale ga noqu dau, noqu muria na qiriqiri na ka kece vaya niu So I was very, very musically inclined. Se qai tuberi cake mai. Au a tekivu noqu vuli mai Nabua Fijian School. Au tete sara noqu, like, Form 1, Form 2 in the William Lelean Memorial. Au mani gole sara yani Matavatucou, Queen Victoria School. Au lai tolu na yabaki kina, au mai vakalekaleka sara noqu mai vuli Ratu Sukuna. Au sa qai lai tinia toka i Xavier College mai Ba. E veivakaraitaki toka beka levu na gone baci se so na malumalumu e tiko. Ia au ciqoma kece. Au sa mani tiko mai Viti. Rau sa mani ni, au susu i Nabua, rau susugi au toka na tukaqu na vata na buqu. Io, rau noqu itubutubu rau dau toka i Raiwaqa. Dau sema ruarua toka i Raiwaqa vata i Nabua. Kau veikilai sara vakavinaka, ia mani kalouca ni rau mai veibiu na rau noqu itubutubu. Qai sa, ni da lako mai na matavuvale kavoro mai Viti. Qai lako tu na vosa. Sa dau dredre sara, sa bau kalougata niu sa cauravou toka o yau, o ratou na taciqu, ratou gone kece. Ia noqu tata e so ka vuli, cava ga na kalasi tolu mai Natusara. Io. Sa mai lako mai Suva. Na ratou mai saga na vuli ni tata lailai. Ka sa mai vaitikotiko i Nabua, tekivu mai koya na kuilaqaci i Nabua. Sa ni vosoti au. Sa tiko Nabua, sa mani tuberi sa mai kina, tuberi vakaitavi na lotu, vakaitavi na vuli sere, matasere ni lotu. Kau tu vakabauta ni tuberi vinaka mai na loma ni koro. Ia, au sa mani, noqu ratu sa mani soko tu ga o koya, soko tu ga na gauna balavu na Navy, sa mani lai soko. Sa qai dau kerea tu me dua na siga me lako mai Viti me kauti au yani. Meu bau, io. Au volavola tu ga mai vaqo, e dua na lako yani na 19, nomuni 79. Sa tu ga, daru sa lako. Keirau sa mai lako mai. E keirau lako mai, au dau lai talanoataka tiko ni rau lako mai. Au sa resign mai noqu vuli cakacaka meu lako mai. Meu lako mai Amerika. E mino tu mada noqu visa. Sega tu noqu visa i Amerika. Io, au lai apply qai reject noqu visa. Sa apply, io, koya, kila vinaka tu na kena sala ra muria, na in and out i Viti, e? Io. Sa qai kerea koya vei au me kua ni yalolailai. Qai macawa tarava. Sa vakaraitaka koya vei au ni rau tikiti me keirau vuka i Canada, i Vancouver. Wow. Io. Keirau sa vuka mai Vancouver ya, sega tu mada ni dua na visa tu vei au. Ia au sa ra talaci koro mai Raiwaqa, i Nabua, visa i Viti kece. Sa lako tale, sa lako i Amerika. Sa vinaka niu sega ni talaci vakalotu mai valenilotu mai Nabua. Sa vakavinavinaka ni sa bau sega ni bau caka vei au dua na lotu ni veitalatala. Talaci lako i Amerika. Io, sa mai lako mai, keirau lako mai Canada, qo ra kila toka ga o ira na koya tawa nodra taga, e. Ni rawa ni lako i Canada gauna ya sega ni vakavisa. Ko ga na, ko na matanitu ga o Amerika ko a sega ni ciqomi au, noqu lai apply na visa, au vodo mai vua na CPA mai Nadi, au mai kele tale i Hawaii, ko na matanitu ga sega ni ciqomi au. Sa mai kadolo tu na, mai transit mai Honolulu. Mai wavoki tu i loma ni terminal, e vaka sara tu ga au kai Hawaii. Ko ga na matanitu a sega ni ciqomi au, au sa mai tu tale kina. Sa mani vuka i Vancouver, sa lako i Vancouver. Siga tarava, sa qai keirau qai lai apply tale noqu visa mai British Columbia. Qo kina cala, vaka ga da lako yani in and out beka ga, e, sa da drive through. Qo kina cala sa stamp tale tu mai noqu visa 10 na yabaki, au sega ni macala noqu application i Suva. A bau yaco vei iratou na mai veiliutaki na mata, na valenivolavola, se yaco tu ga vei kedatou ga na tu ga i Suva. E tu ga i na desi, mataqali desi, ratou raica beka ga na yacaqu, noqu address ga qo ni Nabua qo, qo ni lako. Isa. Io, na vakalekaleka sara. Keirau oti beka tolu na macawa, sa lululu vei au na turaga noqu ratu. Sa solia koya vei 300 na dola, turaga, daru qai sota tale. Au se bera tu mada ni yabaki 20. Isa. A keirau lululu. Sa lako. Sa lai taura o koya lai vodoka dua na waqa mai New York, me sa lako sara i Europe. Ena 1980 ya, Bulou. 19? 80. 80. Sa dina. Io, na vula o Mea. Vula o Mea. Keirau qai lai sota tale i Viti. Au sa vakayagataka tu na noqu visa ni Amerika, noqu visa ni Canada. Keirau qai lai sota tale ni oti e rua na yabaki. Mo na leqa kina noqu bubu ga susugi au. Sa. Au sa lako tale tu yani Viti, sa tu tale vei au na visa ni Amerika vata na visa ni Canada. Keirau lai sota, na neirau relationship vata kei noqu ratu ya. Sega, me na mada ni tarogi yani keirau sota. Nodaru veitalatala ya qo lako i vei? Right. Koya vakabula sa kosa ra, a cake na veitalanoa. Au lai talanoataka tiko vei so na wekaqu mai Vunimatolu ga i Viti Levu. Sa ra tu kia, sa ra toka na floor. Kare na kai Tiliva kare, kai Tiliva kare. Vukivuki kai Tiliva kare. Io, vosota sa, au sega vakalailai, io, au qai lako tiko mai, au qai lako tiko mai, au sa lako vata tiko mai na bua, mai na bua. Dina. Au lako vata tiko mai na, se na propaganda beka ni bua mai na bua, noqu program taki. Right. Musically, e? Yeah. Io, na, that I hold it with me. A tu sara tu ga qo vei au na veigauna kece. Kau kila na kena, koya ko vu noqu kerea ni kena sere ya. Yeah. Sere me nau, me tiki, me, io. Sa. Baleta niu raici iratou sara tiko ga na lagata tiko na sere. Rawa ni wasea mada na gauna yava sara mada sa tekivu me kadre vei kemu na nomu sa taleitaka kina na nodratou lagasere na Bua ni Lomainabua. Tekivu vanava na nomu tu i sema? Na tekivu ni tu i sema, na matasere na Bua ni Lomainabua, matasere mai loma ni koro i Nabua. Ra tukuna i tai. E wase tiko vakatolu na Bua, o Makila, ra levu na turaga na wekadatou mai Naivibati ra tiko kina. Qai tiko loma ni koro, sa qai tiko tale, keitou, vanua keitou tiko kina loma ni koro Makila. Sa qai tiko loma ni koro dina, vanua tiko na vale ni soqo, na nodra vanua ra dabe tiko kina, tiko na, ratou mai na sa nokonoko, ra dabe tiko kina, na tiko kina turaga Ratu. Keitou i Lomainabua, e? Lomadonu Nabua, ka, na matasere na Bua ni Nabua. Au kalougata ni ratou wavokiti au, ratou wavokiti au sara tu ga na Bua ni Lomainabua. Niu rai ni vaqo i tuba, rawa niu kalawa ga vakarua i tuba. Rawa niu raica na vale ni noqu bubu ni tinai tinaqu. Marama ni Moala, na rui Moala. Toka mai tai na nona vale. Niu rawa ni lako ni tai vaqo. Au rai sa na vica ga ni kalawa. Sa na mawi. Dabe toka na nodratou itikotiko na iliuliu ni Bua ni Lomainabua. Jolame Raudani. Jolame. Io, tamai Kini. Isa. Turaga sa ni Noco. Na ka e la, sa biuti keda o koya. Na ka e la tiko kina Bulou. Noqu siga ni sucu na 86 beka se noqu 87. Qo kina cala sa qiri mai noqu nau vei au mai Viti. Me wishing me a Merry Christmas, e? I mean, happy birthday. Me va, qai nona qiri mai, a tukuna tale tu ga mai vei au ni sa leqa o Jolame Raudrega. Noqu siga ni sucu tiko ga. Nomu siga ni sucu. Io, au tu semata vata tiko ga. Io, ni o mai na vale ni Jolame ya, ni o rai sa qo i mawi na vale sara keitou veikabiti tiko, na vale ni tamai Maciu, noqu neighbor. Asiri Lomavatu. Ko sa rogo tiko na ukulele, ko tagica tiko, ko na domo, ko second tiko na Bua ni Lomainabua. Ni vica ga ni kalawa ni tuba, nodratou vale o Ravono. O ratou mai, o ratou turaga ni Yale. O ratou mai Yale. Io. Na Uciwai. Na Uciwai. E dua na turaga mai kea o Tugalo. Tugalo a dua na qase ni Nabua. O iratou, ira lewe ni Bua ni Lomainabua kece qo. Qai vale tarava sara na nodratou vale o Jone Gata. Dua vei ira na tekivu na, o tamai Buna. Qo ira na noqu mentors kece qo. Ratou na Bua ni Lomainabua qo. Qai vale tarava, nodratou vale o Biu mai Naroi, Moalau. Tiko ke dua nodratou na, dua tale nodratou, keitou veiwekani o Vodo. O ira turaga ni Lau, ira domo ni base, domo ni base ni Bua ni Lomainabua. Io i tai, vale mai na vale, na nodratou vale o Ravono i tai, tiko na nodratou vale o Sugu Turaga, o Neamani Sugu Turaga. Neamani Sugu Turaga, dua na cauravou tiko o Jobe, Dua na luvena tale o Nemani, e nona yaca, lako mai, sa mai leqa. Ai qai leqa ni Viti ya. Dua vei ira na domo makawa ni bula mai Nabua. Sa qai tiko, sa ni valenivuli mai Nabua i tai. Nona vale ko ni na rogoca tiko na sere kina au laga tiko ya. Io. Ka ko na domo sara ko solo tiko ko domo ni lagalaga ni bula mai Nabua. Inia Tabilai, dau kacivi tu ga o Fredo. Io. Ko sara na domo ko turaga ni Ovea. Ia dau rogo tiko na domo i gata, ko dau tukuni tiko na domo i tamai Buna. Au keirau na noqu itokani, au na dau bibi o koya vei au. Dau levu na dau tukuna bete ni o koya e solo, sega, o koya sara vababa, o Inia koya e solo tiko. Ia, ko na domo ko rogo tiko na sa seyavu tiko ni vamalu o koya e solo tiko. Ko na sega so ni yaga. Isa le itukana ke a rogoi. Kena original Tabilai, Inia Tabilai. Inia Tabilai. Ia. Turaga ni Ovea. Ia. Sa qai vica tale na kalawa sa qai tiko na tovala Soloveni. Ratou era dau mai contribute vua na domo ni bass, e. Na matasere ni bula mai Nabua. Sa qai tiko o Peter Tuinavabea, tou dau tikotiko i, sega ni tiko i Nabua, tou dau vakaitikotiko tani. Dau tiko ratou na turaga ni na iVibati mai Makila, tiko o Jokosa, dau vei ratou na domo ni seka ni liu, e. Ratou tagica toka i liu, ia, sa tiko ga o ratou, sa tiko sara ga o tamai King, o Jolami Rokodrea na, vata kei Jone Gata. Na bula mai na vaka sa qai, a dua na turaga ni Rewa, watina dua na noqu nei, o Asaeli, a dau qiriqita toka vakalailai vua Nabua. Sa qai curuma o Apakuki mate. O nodaru weka mai i Naqalutu. Naqalutu. Sa qai mai lako na sound ni Bua. Sa qai establish tiko na rhythm section ni bula mai Nabua. Ke ni rogoca tu na bula mai Nabua, ko kila o yau, ko mai na 70, mai na late 60s to 79. Na ukulele sega ni vakacece. E tiko na rhythm section, e? Right. Io. Na chords me na qiri qita mo, ratou na sere kora, e 3-minute concert. To the best of your ability, dau tukuna tamai Maciu vei au, na matasere qo e lagasere matadra 1000, sega ni matadra na 100. Dau vata ga na ratou veitalanoa, e. Dau veivaqaqataki au, au se qai, au dau toka mai noqu rumu, noqu sema rawa na bula mai Nabua qo Bulou. Au toka noqu rumu, neitou vale veikabiti sara tu na neitou vale tamai Maciu, a sega ni rumu vata. Ni yaya kece ni qiriqiri tiko i vale ya. Na vuli sere caka kea vakatolu dua na macawa. Ni vuli tani se bera lako i davo mo lai vuli na siga tarava. So da rogo toka na ratou vuli sere toka vaka me ratou lalabai tiko ga vei au. Wow. Bulou, somehow, au tomika kece na qaqa ni sere, na kena vuli, na kena lagati, kei na guitar licks kece. Na notes kece ni guitar. Mai vua na bula, na kena lagati ni sere. Na bass line ni sere. Ko a donumaka toka au. Ko eratou dau tukuna toka, so ra qai dau tukuna toka ra mai na qase toka mai Nabua. Ni dua ga na gauna keimami se dabe vata toka i tuba, ni dau caka na vuli sere. Na dua na rara lailai toka e sere ni vale. Io. Tu na veisiga na sa dau sosoqoni kea tevu na ibe. Veivakarorogo sere. Vakarorogo sere. Vakarorogo sere. Dau raici au toka ga niu vakarorogo sere tale, qai dua na rai au sa dabe tiko i loma. Tale ga o Pakuki mate, au sa rogo sara noqu lewe ni. Totoka sara ga, e? Io. Qai dua na ka vulica o Pakuki mate na execute-taki ni sere mo iko mo compliment-taka sara na sere. Io. Sa levu ni ratou laga sere. Mo rogoca na melody ko lako tiko, mo vakacuruma yani kina. Me ra kila tale ga ni tiko, no, to feel your presence, e? Yes. Nomu kila vinaka kece, biuta vua na dua na baya. Io, mo ni qai lai tini tiko na sere. Mo lai tini sara tu ga, tini sara tu ga dua na kena vakaitaicake, io, me ra vakarogoca toka. Na kena vulica mai na bula mai Nabua, io, na kena vulici na sere. E dau vola ga vakalevu o Jolami Rakodrena, tamai Kini. Jolami dau vola sere, e? Io. E dua na isolisoli tiko vei tamai Kini. Bulou, qo sa dau wasea, ni o koya e sini dau qiriqiri, sini dau laga sere. O koya ni rogoca ga na domo, kila o koya na, koya e cala tiko, na qita na kerea o koya me dau hamtaka o koya me qiri vakacava na qita. Qai dau lako, sa lako tiko na vulici ni sere, dau lako i tuba, lai duri tu mai tuba. Me lai rogoca tu mai na sere, sa qai curu mai loma, qai mai vakamacala o koya na cava e cala, se cava e donu vua, dau vaka tu ya na vuli sere. Kena ibalebale dua na taliga rorogo vinaka tiko vua, e? E rogoca na ivatagi, e? Baleta ni sa lai yaco dua na gauna ya na matasere sa dau lako mai Nabua me ra mai rogoci vua. Wow. Mai na Makani Korocavuri, na PJ Tumi, na Matasere ni Fire, na Rose ni Malaka. Io, levu na matasere sa lako mai me ra mai lagasere me, me rogoca. Me rogoca. Io. Dua na taledi, e? Io. Koya e rua ga na luvena yalewa, o Buna ga vata kei Kini. Sa tiko beka ga qo o Buna, sa leqa tale beka ga o Kini. Io. Na noqu isema vua na bogi mai Nabua ya. Sa dina. Ia, au via vakasukara lesu tale nomu dau vakarorogo toka mai nomu rumu. Io. Sa qai taura na gauna, na yava sa qai yaco mo sa qai guta mo lai lewena na bua ni loma i Nabua. Na qita ko vakamacala toka, na iyaya ni qiriqiri dau toka ga e nodratou vale. Ni ratou lako ga i cakacaka, ni ratou na turaga ni bula mai Nabua, ratou na noqu mentors kece qo. Dua na ka ratou turaga cakacaka vinaka kece. Ratou head of household, ratou bau, o tamai Kini a cakacaka i Morisi, dua na cakacaka i loma ni office, e? O tamai Matthew, technician na PNT. A qai curu tale mai dua na turaga ni Milota PNT tale ga. Ira technician qo ra tiko na responsibility, era mai part time toka na lagasere, me sa ra bau dau execute vinaka sara na sere. Ia noqu qai curu mai ya, au sa vakadinadinataka sara na duidui ni vola sere. Io. Sa dina. Kena ibalebale nomu sa curu ga tu ena loma ni matasere, sa ratou ciqomi iko sara ga. Mo sa veivuke toka i loma. Au veivuke toka i loma, ni tu mada na gauna kena bibi vei au qo. Niu sa cauravou toka, niu sa bau cauravou toka, bau dua toka na toa mai Nabua, e. A dina. Na taika. Sa gauna meu sa, gauna sara ga e dau, gauna e katakata tu kina na vale ni tui Naikatolu ya. King's Hotel i Naikatolu. Na Siga Vakarauwai, keimami sa, ko na bau dua na sote vinaka toka vei au, keimami sa cakacaka keimami tu na qiro na geti ni Nabua. Keimami sa lako ni vaqara danisi. Ni vica na Vakarauwai, meu se qai vakarau gole sara meu lai danisi. Sa lako yani o tinai Maciu. Noqu tuba. Isa. Sa tiko o tamai Maciu, sa tiko o tamai Kini. Au kerea mo lako yani. Ni sa rai ga me sa dabe tiko. Sa guilecavi na lako ia. Sa cegu o vale ni tui. Sa cegu o vale ni tui. Sa keimami, sa keimami na sere ko da, ko ra se bera ni katoni na gauna, sa keitou lagata tiko, na, sa lagata tiko ratou. Au sega ni bau dau rogoca vakadua. Ko na ena siga, na sa na siga ni dau nanumi iko. Au tagi, au tagi tu ga. Ko na yaloqu ko mai voroka vakadua. Na matamu kabani. Ko mada ga se bera ni katoni, se bera tu katoni na Cripple. Ko sa ra lagata tiko, sa lagata tiko na bua na sere kece ko. Ke dau e lai vu sara toka vei au na ko me rogo sara tu dui lagata na veimatasere. Io. Io, au mada ko vakadinadinataka toka ya. Ko na au tagi, au tagi tu ga. Au tagi. Io. Na, ko mau talanoataka tiko vei iratou na marama nikua na kena bibi vei au na matasere. Io. Io, na ratou bibi toka vei iratou na turaga qo ni au mada au kila o tamai Kini noqu, O Joe Lamirokodrega, o koya e noqu number one fan sara ga, noqu number one fan. Ni vale ni noqu bubu toka mai tai, e? Io. Mai kina. Ia rau veikabiti sara tiko ga na vata ni turaga naita o Malakai Labaibui na turaga ni koro. Turaga ni Naitasiri. Io. E dau soqo vakalevu kei ira na turaga ni Nabua na veibogi. Sa dau yaca ni nona vale toka ga na White House. Io, yaca ni nona vale na White House. Io, vale ni gunu yaqona toka ga, ra turaga kei Nabua. Sa ra dau qai mai sosoqo toka i kea. Ia na two houses away, na vale nei Joe Lamirokodrega. Isa. Ia na noqu tiko ya, noqu dau lako tiko, dau lai matau tiko vei ratou noqu bubu mai Moala. Tiko tale na dua na matasere ni noqu momo mai Moala. O ratou na Sinu Kakala. Sinu Kakala. Io, dua na ratou sere a rogo sara mai Viti na 76, na sere ni Uluilakeba. Io, au lesu meu laki vakaitavi vei ira na veisureti vei ira na lalai, io. Na sere ni rau na qasenivuli, yalovi ni Uluilakeba, ratou sere ya. Io. Sa qai dau sureti keitou tiko o turaga naita, o koya o Malakai Labaibure, me keitou lai lagasere i White House. A ratou na matasere Sinu Kakala. Ia noqu momo sara ga koya, noqu momo sara ga koya e veisomica tiko na turaga Tui Nasau mai Moala. Ia niu sa lako yani, me qase vei turaga ni talatala o Qeratu, e? Io, koya dau qiriqiri o koya. Bulou, niu sa lako yani, niu sa tiko vugona. Sa sega ni via qiriqiri o koya, sa solia sara vei au meu qiriqiri o yau. Sa sega tale ni via qiri, sa qiriqiri ga o yau. Ia au lako tiko yani, au lako tiko yani na sound ni bua, ni mai Nabua kauta tiko yani. Au sega ni lako vua na ratou ka. They have to adjust to me. But au kauta tiko yani na sound ni bua. Wow. Ia, noqu so proud of that sound, e? The rhythm section, na kena qiri, au sa lai qiri, au lai vakalewa tale tiko ke lako cala, ke tune, da dabe tiko mada, tune tiko na guitar. Se na guitar, tune taki ra, ni qai on, ni qai qiri tale na guitar, sa lagasere sara, sega tale ni qai tune. Keitou dabe tiko, keitou tune ga ra. Mana sa. Ia. Sa qai dau rogo, ratou rogo tu ratou na qase mai na White House. Ratou na cabinet ni koro vakaturaga Nabua. Ratou tiko na White House. Rogo tu ni ratou lagasere tiko ratou na Sinu Kakala. Sa qai dau sureti keitou me keitou lagasere i White House. Lako tu lagasere. Dau qai kidacala sa curu tu yani o tamai Kili. Joe Lamirokodrega. Ni sa dau kauta tu na cassette player levu, ni sa dau lai katona tu na sere. A nona taleitaka tu na sere na turaga. Ia, au via vakalesuya tale na nomu yabaki, ni vei kedratou na turaga kadua ni bua ni loma Nabua sa ratou vakavuvale, sa dua toka na nodratou, sa toka dua na itaba. Vei iko, iko se cauravou, bau na yaco mada lako tiko nomu vakasama ni o se cauravou, o gone sara vei kedratou na sa via qase toka. Na noqu dokai iratou. Na ratou ciqomi au. Na ratou solia vei au na opportunity meu. Na ka sara au vinakata meu tarava na qita, au rogoca tiko, e. Ni matasere na bua, na bua, a sega sara ni dau malele sara vakalevu. Dau noqu matasere tu na Southern Swing, Southern Brothers. Southern Brothers. Ia na gauna qai rogoca kina na sere ni veivakabulataki ni bula mai Nabua, ratou a lagata ina valenilotu makawa, dua na bogi. Ratou dau tu tiko na matasere ni bula mai Nabua vata kei na matasere ni valenilotu. Dau caka na kumuni, na caka na charity, na fundraising, e. Lako wavokiti Viti Levu, dau lako ruarua tiko na matasere ni lotu vata kei na matasere ni bula mai Nabua. Au sa qai lai rogoca i kea, au sa qai kalasi 3, sa kalasi 4, au sa qai lai rogoca tu kina na biu sara vakasiga, biu sara ga kina, biu tani kina na North East, ni vosoti au sara na turaga. Ratou biu kina vakatikitiki na Southern Brothers. Au mai fan ni bula mai Nabua. Io, sa qai dau mai toka yani, au na toka na, sega toka na qita i vale. Dua noqu nana, o nana Merei, se bula tiko ga qo, lesu koya sara noqu lako i Viti ya. Toka sara toka ga qo na nodratou vale o Kaliopate Tavola. Isa. Koya kauta mai noqu ukulele. Matai ni ukulele, qasenivuli mai Kanacea. Ia na ukulele, au sega tu ni kila qiri. Somehow, ko mai na ukulele, au kila sara tu ga na tune taka. Au qai lai tara na nodratou vale o Maciu, sa tautauvata tu na tune ni ukulele. Qai mosi toka na ligaqu na kena noqu vasa rogoca toka, ni sa kila rogoca tiko na sau ni qita, e. Ia. Koya me qai lai tiko na ivakatagedegede ni Apakuki, sa dua, ia sa Sa tu sara, sa program taki tu vua na ka kece qo. Vua na rorogo kece. Qai lako vata na kena tu, tukuna me, iko maroroi, nanuma tu mada na nomu qiri, e? Io, mo guide taki keitou tu na sere kece. Io, tu dara qaqana sere. Ko tiki keitou vua na karua ni qaqana. E? So, mada na gauna, au qai dau sabi tale, mo pay attention vua na noqu qiriqiri. Baleta vei rawa ni saga tiko mada, rogo tale na sere kei na rorogo vinaka. Ia sa qai mai cegu na bogi mai Nabua. Gauna sa toro kina itutu ni tuirara ni tabacakacaka o Nabua, o Tualaba Drakodrega. Ko sa qai mai cegu kina na bogi mai Nabua. Ia o ratou gata, o ratou tiko mai, o ratou tiko mai Nabua, toki cake Mead Road. Sa qai dau lako tiko kina na, tiko i Block 5. Keirau dau lako vale vei tamai Maciu lai lagasere tu i kea. Sa qai tiko tale dua na nodratou momo o Niko. Tou tiko tale na Block 5. Io. Keimami sa qai dau veilakovi toka. Me yacova ni sa qai dua na siga keitou qai lako yani, sa lako, sa cauravou na tui mai, dau lagasere tu na voqa kei Turaki. Sa qai rogoca tiko, sa mai talanoataki tiko, sa tauyavu na veivueti. Gauna sara ga au sa lako mai kina i Amerika. Dina. Rawa ni wasea mada na kena sa mai tauyavutaki na veivueti, e? Ni loma i Nabua. Rawa ni wasea na vuna e mai tekivu kei na veivueti mai na, e duidui se drau duavata tiko ga dua na matasere. Ni tiko ga o tamai Buna, o Jola, o Jone Gata. Okay. E Buna na mai Bua tiko, e? Oh, tiko na o Niko, Niko me tauvi wekani sara tiko ga vata ga i tamai Maciu ga. Me dua keitou neiba ga i Nabua. Era tiko kece ya. Io, sa qai mai tiko ya, sa ratou qai toka na vica na turaga mai Mead Road. E sini, sa qai lai tiko i Block 7, o Block 6 beka o kai, sa qai tiko yani kea o Peter, e? Tina Vabea. Peter, Peter Tuni, io. Io. Keitou tiko Block 6, e? Block 6. Block 6, okay. Sa na, io, ka na lesu tu mai Rotuma. Oh. Io. Sa oti na bula mai Nabua, keitou mai tiko vata na Boni Viti ni Nasauca. Dua tale matasere, Mere. Io, matasere na Boni Viti ni Nasauca. Se bera na Bua ni Veivueti. Veivueti. Oi. Sa keitou qai tiko mada keitou na gone ni Nabua. Keitou na qai matasere ga na Loma i Nabua. Ko na gap koya e yali tiko ya, e? Mo sa cegu kina na Boni Loma i Nabua. Io. Na Boni Loma i Nabua, ko i tiko ira, e vakaitavi kina ko na Boni Loma i Nabua, o Jola me Rawadrega, tamai Kini. Ko na kena lewa na veivueti, sa sega tamai Kini. Ia lagati nona sere. Ia. Lagati nona sere. Ia. Sa lai lagati kina sere kei Beqa, na sere kei Beqa, na noqu yanuyanu au kila ni sa vanua ga ni lasa, e. Au sokota na wasaliwa e Karakarawa. Na sere keitou a laga lesu mai na Boni Viti mai Nasauca, laga sere mai na state, na fundraising, na State Theatre ga e Nakatolu. Keitou mai dabe toka i loma ni vale vei tamai Maciu. Cau mai keitou mai gunu yaqona tiko. Lesu mai valenilotu tamai Kini. O Jolami. Dabe mai, lako mai, dabe toka mai matani katuba. Kerei au sara mai, meu qiri mada na qita, me ta, na turaga ni Beqa gauna qo, 5 minute, dabe toka ga vaqo e Saint David. Dabe toka ga e sa kerei 5 minute, me talanoataki Beqa mada. Sa drodro mai na vola ni sere. Wow. Ia. Keitou a katona na Loma i Nabua, na kena tekivu na vola ko se na noqu yanuyanu au butuka. Ia. Ia ko qai lai caka na veivueti sa na noqu yanuyanu au kila. Ia, na sere ni kena vakamacalataki na yanuyanu o Beqa. O na ceva, o Rukua, na Waisoma, Keilati, Soliyaga, Raviravi, au loloma. The Queen Beqa, ia. Isalei Beqa, e? Ko na sere, na sere au ko vakadinadina sara kina na talent nei tamai Kini, Jolami Rawadrega. Lako tiko na talanoa sa, lako sara tiko na kena. Ia. Na vata kei na melody. Qai lako mai, a cakacaka tu mai na mining mai na Serua o Namosi, cake. O Jone Gata, tamai King, tamai Buna. Qai lako mai Nabua me mai weekend, sa kila ga tiko ni vana sere kei Bank. Tu na sere sa tale qori. A keitou lai, keitou sa lai siosio tale tiko na, keitou lai sio Nabua. Kila ga tiko vana sere. Ia ratou sa qai lai katona tale vei Vueti. Sa dina. Dua na ka na kena totolo, e? Tatabu tu ga na kena sema na talanoa, kena sa biu na melody, me sa dua sara ga na sere. Ia. E tia dau mai nona ka ni veivale tiko na luve i turaga ni koro o Navi, turaga Naita Navi. Sa qai dau mai tukuna tiko ni sa vica o Naita Navi. Me sa na buli beka dua na kena sere. Macala qai buli beka. Ia ratou na sasa vata ga, e ratou tiko na veitamai kini na veivale vaya. Keitou, ia ni ra tiko vata na turaga kece qo na kena lasa ni ratou dau ni kena qai niu susu vata ga me vaka mo, au vaka ga au susu vata tu kei ira, niu toka ga ratou noqu neighbour kece ga i Nabua. Dina sara. Qai ratou sini, ratou solia kece vei au na charge kece mo qiri qita. Sa. Ia vacava mada na, e bau tiko dua na siga eratou dau dabe vata me ratou dau lagasere, me ratou vatovotovo, se vaka me kau mai so na sere vovou, se bau nanuma? Io. Au tou, ko na kena sere ni Mana. Sere ni Mana ko na Au Dau Nanumi Iko, na sere na Au Dau Nanumi Iko. Na sere, gauna lai kerei kina o Naba, me Tacirua, ni kila, ni macala na matata o Naba, Naba i Nivalu. Koya me rau tacini vata i rau dau matasere ratou na, rau tacini. O, na Kabu ki Parisi, Kabu ki Parisi. Io. Na lako me lai kerea o koya me mai lagasere, me mai qiriqiri vua na bole mai Nabua. Kerea, au se vuli tiko ya. Sa, ke se lai kerea mada ga mo, baleta ni sa tu mai na sasavara o Apakuki. Lai kerea mada ga mo Naba, e. Lai kerea mo koya me mai qiriqiri. E lako ni Tacirua, laga tiko na Sini Cei Vugalei. Ni na nodrau sere na veitacini. Sini nodrau sere na veitacini ya. O, ilei. Tiki o rau na, o tu na Kabu ni Parisi ya. Qai lesu mai, lako mai Nabua, sa vulica na sere ni Au Dau Nanumi Iko o tamai Kini. Na sere qo ko qai dua na gauna balavu na kena naba dua tu i Viti na sere. Au Dau Nanumi Iko, nomu tu yawa yani. A katuni sara na 75 se 76. Io. Sa qai muri, e vei rau sa vatu ga na melody vata na Sini Cei Vuga. Io. E koya vakayato na Sini Cei Vuga, e rau tu ga na qaqana. Io, na kena yani italanoa ni sere ya. Io. O, ni dua na vuli sere caka tu ga i Nabua, na vuli sere caka sara tu ga da rogoca toka. Io. Sa qai, ko dua tu ga ko me lako i tuba, ni vakarogoca na sere. Tia, ia, keimami na sarasara tiko yani. Keimami sega ni kila tiko ni caka tiko na vuli sere. Ni oso toka na, oso toka na loma ni vale, oso i tuba. Io. Na vuli sere sara ga e caka tiko. Io, na qaqa ni sere, dua na taci tamai Maciu, o Tavite, o Taito. Dua toka na nona matasere ko na Matei Trio. Matei Trio. Matei Trio. Donumaka mai o koya na kena vulici tiko na sere, Tukuni Noqu iLoloma. Vei iratou kece mai vale. Ia. Toka o koya i Nabua. Matei Trio. Lako i siga tarava, lako na lako i cakacaka. Tiko Taito me sa lesu tale i Taveuni. Nona lako beka ga ya. Qai lesu me suka mai na cakacaka o tamai Maciu. Sa yali na qaqa ni vana songbook, sa yali na sere, na qaqa ni sere Tukuni Noqu iLoloma. Sa lai vakarogotaka sara o koya vei tamai Kini, vei Jola. O Taito sa kauta na sere ni, sa kauta o Taito, sa mani katona na Matei Trio. Sa mani tukuna tamai Kini, se bera mada ni ka, tukuna ko vale, katona i liu Nabua. Qai muri o Matei. Qai muri o Matei. Kena italanoa toka ni tukuna noqu loloma. Ni da lai rogoca na vakayagataka na mataivalu, vakayagataki vakavu na sere qo. Da kila ni da na qaqa ni sere mada ga, e? Io. Io. Railesuva na yaloqu au tagi. Veigauna, e? Masulaki vua mai cake me da, io. Ni sota bula tale mai vale. Sota bula tale mai vale. E me qai bale toka ga vakarau na qaqa ni sere, e? Tukuna na noqu iloloma, e? Tukuna na, e, sa. A, dina. Ia, sa qai vakacava na kena dodoli katoni? Kemudou dodoli katokatoni ena vola ni walesi se SPR? Se bera na SPR. Se bera na SPR, e? SPR. Se tiko na, io. Sa, se bera tiko na SPR, se tiko ga na Bula Recording. Bula Recording. Io, Trevor, mai Tavi, mai Tamavua, e? Oi. Io, tiko, io na sere, e katoni ga vei Walesi, ko na studio vei Walesi. Io. Io, dau, na sere dau lai rogoci, io, tiko rogoca na sere. Right. E filter taki, e, me qai, me to accept taki na sere. Sega ni macala gauna qo sa lako tu ga va. Io, dina sara. Io, se dau rogoca na tiko Penesi Ravutia. Penesi Ravutia tiko o na Ratu Walesi, o Senibulu, e, Rupeni. Rupeni Senibulu, e, sa so na ila, e? Ila sa da rogoca mai se da. E, io. Rupeni Senibulu. Ia, sa qai na levu mada na matasere, dau lako tale mai Nabua me rogoci gona na sere, me rogoci gona na sere. Io. Na levu na matasere, sa ra lai laga sere ga, Nabua ga mai Nabua i Qiriqiri. Oi! Ia, da dau rogoca tiko so na sound vaqo. A koya, ko au lasa via dua na siga wa saumi yaqona tiko dua na vanua qo i Sacramento. Ia. Au sa qai vakamacalataka tiko, sa qai tukuna. Keimami nanuma sara tiko na matasere qo, sa so na matasere dau, so na turaga dau qiriqiri. Ia ga vaqo, ratou tiko ga Nabua, mai Nabua ratou qiriqiri tiko. O na, e very distinct, na, ni na rogoca, e? Kila sara, e distinct na sound ni Bua. Na Bua sound. Wow. Na ukele rau match, e dua na match, me rau match. Synchronize, rau lako vata sara tu ga na ukulele vata na guitar. Sega vakadua ni off na ukulele me rrrr. Sega. Io. Ke ni na rogoca kina sound, io. Ke ni rogoca kina na album ko kerea ni ya, ni rogoca kina na sound ni Bua. Na sound na tekivulu ciqoma na sound ni Bua. Io. Io. E balebale era lagasere na matasere, qiriqiri ratou na Bua ni Lomai Nabua. Io. PJ Tumi. Na, io. Na Rose Malaka, na, ko mada ko kila tu, na Makani Korocawiri, e? Makani Korocawiri, right. Io. Io. Kena recording nei Kapuki Mate, ko na instrumental. Ni na rogoca kina na, e dua na, e vica na sere e buli mai Nabua ga, vica na sere, so, kila ratou beka na Phoenix Square, o Jope Rabukawaqa, Pilikiasa Rabukawaqa, ratou rhythm tiko. O na kila na kena duidui. Na rogoca vaqo kila sa na rogoca ni Bua. Tiko se, e dua tani na sa ni Bua. Io, mo ni kena ni na pay attention kina vei music ni kila mo ciqoma na sere vakaviti makawa, o na kila sara kena duidui. Na Bua, o Tamai Buna, o Jo Nagata. But ni sega na bass guitar, e hit the bass note first, qai rang. E? Boom, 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 boom. Ting, tik, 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 tik. Ukulele tale me match tiko, Robert. Io. Mo, me hit take down, hit take na bass, na le rogoca vei Kuki ni qiri tiko na lead, ena hit tiko na bass note, ni sa lai me maucoku, me complete kina na sound, e? Baleta levu era qiri na ko dau na ko ke, dau, o bibi sa tu na veiwekani ni chords, e? Sini, na Bua e vadavora vinaka sara ga na veiwekani ni chords. Sini qiri ga dua tolu sa, dua tolu. Sega, tolu tiko e seven tiko, se six. E, me dau, kena kamica, me kamica tiko na sere. Dina sara. na leaking na peak, e, na peak. Ko cakava tiko, na so sa lai concentrate ga va na high notes, na octaves, e. Right. Ni lai cava tu na vo ni qita na notes kece tiko, ni raica na scales ni jazz, ni ka kece va. O tiko ga, o include kece na notes kece. Mai cake i ra, cake i ra. Match tiko, e? Va tiko ya. Io, ni o cakava o Kuki, ka sa qai vakamatautaka tiko, tola mada, sega ni keta mai kina ya. Sega ni kila tu na, dau make sure me bibi vua, me rogo kece tiko na note ni qita. Ka ni o matai ni part ni lead, mai na low note, qai lai karua ni note, karua ni part ni lead, mo lai biuta na high note. Ke sa sere vakaciriloloma, double na voice, e? Na notes vakaciriloloma. Sega ni o notes ga ko nanuma tiko. Ko ra tu na warning, e? Seventh, e? Seventh. Ni seventh va, cakava ko vakaciriloloma. E tiko na sweet chords, e? Ko sega ni dua e volekati, na mai ka daru kina o Apakuki Mate, ni dau vakadavora koya na. Ko au tomika kece mai qo. Ko na, ia, ko lai biuti kina na buna mai na bo sound kece. Ia au mada ga au ciqoma kece sara tu ga au, au sa program tu, program tiko tu va na rorogo ni bua. Ia na nomu sa mai tiko i Amerika, sa tiko na nomu sasaga mo na vakadewataka na nomu kila vua na nomu cauravou? O noqu cauravou e vakasauri sara na veivuli sere. Oi. Io, na, koya e more into the jazz world, e? Right. Qiria lagata, qiria lagata. Ia ni sa teu galeta mai na sere ni sere vakaviti. Sa kila sara na sere, sa vinakata na sere ni bua. A, dina. Au sa qai vakaraitaka vua na sere ni introduction ni bua, ni bula, ni bula. Lako mai na matai Suva, au sa qai vakavulici vakaraitaka tiko vua na kena lagati na sere. Ni rogoca tiko na sere na nau ko laga. Ia. Na cana tu na Veilutuki ni Domo. E, sa rogorogo vinaka. E, raica e rua toka na qaqana. Au vakamacalataka tiko na Veilutuki ni Domo, e vica na matasere ga cakava tiko. Na bula mai na bua, dua sara na pioneer ni Veilutuki ni Domo. Ia qo e base tiko vua na sere ni lotu, e. Mo tekivu lagalaga. E? Tekivu na sere o laga, o laga, o tiko o lead vocalist. Ni lai tini na verse ya, o koya sa lai third voice, sa lai tenor. Koya tenor tiko mai, qai lai tini na verse ya, koya sa laga tiko. Rau switch loma ya, ko rogoca na kamica ni sere. Vaka me lai kai loma, lai kai loma ko vakababa tiko. E, nodra, ko ra dau cakava tu, ko ra vulica tu na bula mai na bua. Ko na sere kei na wea, raica toka ni eda sa raica toka na domo i Inia. Qai lai tini tu na halfway through ni sere, lai veisau na domo rau vata kei Tamai Buna. Qai lai tini me lai solo, sa lai solo tale o koya ga lagalaga tiko. Koya vakababa tiko. E dua na ka au sa bau doka vakalevu ena matasere ni bula mai na bua. Dina sara. Dina sara. Taledi, e? Qai na tiko na domo, sa qai tiko tale ga ratou na qiriqiri, rau lako vata tiko. O ni tu tiko na 3-minute concert, ratou veiraici toka ratou. Veiraici toka na sala na signal sa kila toka na part, ko na practice, e? Practice ko na ko dau caka toka kina. Ni gauna ya, se gauna ga da rogoca kina na bula mai na bua, ke veirogoca kece na sere, tiko vua na gone vuli sere. Baleta na retio, se bera na cassette player gauna ya. Na retio, na vakadua beka ga na, se dua na kalougata ke vakadua dua na siga, sere ni bula mai na bua. Se vakadua rua na, veirua kece na siga, bula mai na bua. Ia ko na sere ko na nodratou, tiko nodratou recording, levu sara na sere se dau laga, e. Koya sa dau, mada ga me rogoca tiko ga, gauna qo, ni ga me rogoca, sa tu sara mai na mataka niu kila tiko na kena bibi na sere kece qo, e. Ke ni tiko kece mai vua nodratou library mai na catalog beka mai, tiko kece beka i na FBC. Lai vakamacalataki vei ni ke rogoca tiko kece sara tiko ga ke. Na kena, na matua vosa, na kena volai na sere, ko na dau vola na sere o Tamai Kini. Kena vakayagataki na metaphors, ni vaka kena laini sincere. Au dau vataroga, vakamacalataka tiko. O na kila beka na vanua, na koro Waicola. Dua na sere, tiko tale va na album ya. Waicola na koro daudomoni. Dina. O kila na vanua tiko na koro Waicola. Mino, tiko ya Mino. Io, na koro e lagati vaqo, e kovusu na iboi ni Kaloni, ni ra sota na veiroka ni rosi. E? Ia ni ra sota na veiloga ni rosi. Na kena iukalele mai tasoro, na ukalele, na loma ni ring kece sa oso. Na taralala ka sa na vosoro. Taladrodro tiko na iboi ni vono. Na ibenubenu mai Noco. A? Waicola na ibenubenu. Dina. Wow. Sa yawa na kena tuvani mai na serekali. E? Mo kua ni leqa kina se ko madua, digitaka ga e dua e lewa. Mo drau cawiri vakarua, oi ia, taralala, taralala. E nomu yaco yani loma ni ringi, yaco tiko na veidigidigi. Mo digitaki koya nomu rosi pinki, me vakadei nomudrau mai cawiri. E kovusu tiko na iboi ni Kaloni. Isa, totoka sara ga, e. Ia, o lesu tale vei na nomutu dau vatovotovo, e. E rawa ni vakavica na nomutu vatovotovo ni se bera ni lai katoni na bula recording? Na katokatoni na practice e sa toka ni vula dua, vula rua. Right. Okay. Ia. Depends on availability, e? Ia. Ia. Ni ke so na yau ni cakacaka ni o tamai Buna mada lai cakacaka sara tu na mining mai Namosi i cake. Mo sa oti kina, cakacaka mo MHS, e? Ia. A koya sa dredre sara, sa qai vica tale na domo vovou lako mai o Pita, sa qai vakayagataki vakalevu o Pita me lagalaga. A dina. Io, dua na tale na sere na Lewa Lai Lewa, e? Lewa Lai Lewa. E, ni kila ni talo ni sere ya. Ia. Na sere a qai ni rogoca na, ke rogoca na qaqa ni sere, dua tu beka ga se. Na sere qai lai vulici sara tu ga i vale i Walesi. Oi. Ni sa vaqarai ni kati ni sere. Io. Kele vakaoti. Ko na sere duadua qai dominate-taka na airwaves mai Viti. Voli ni dua na yabaki na kena naba dua. Kena lako tiko. Io, rogoca na qaqa ni sere. E, sa iko noqu rosi au gadreva. Ko ni vinakati au se sega. Io. E, na sini. Ia ko ni bula toka i vale i Walesi na sere. Io. Qai lai solo toka o Fedo, to, ini Tabelai. Kena vakaciri loma. Na yaloqu. Na yaloqu. Mo marautaki ka vakalasai. Ena sere ka lai katuni toka i vale i Walesi, lai vuli toka i vulici vale i Walesi. Vulici ga i vale i Walesi. Ia. Qai naba, qai dominate-taka na airwaves mai Viti na sere. Sa qai lai biuta ga i ra na gauna o sega ni tadra na PJ Tumi. Gauna o sega ni tadra. Isa. Sa bau rogorogo vinaka dina, e? Au marautaka kina, lelevu sara ga ra vakabula tiko mai. Ra marautaka kina tiko mai na nodaru mai dabe vata tiko na veitalanoa, e? Au marau sara ga ni o sema rawa mai mo rawa ni bau wasea tu mada ga mai na nomu vakanananu lesu, e? Ena gauna o se cauravou ke. Sa bau rogorogo vinaka dina. Na vakalevu, ni sound ni bua e lako vata ga kei au, e? E tiko vata ga kei au ni rogo na qita sa bua ga. Io, na sega ni rawa vakadua niu mo na takosova na noqu levu ni respect-taka na sere. Au na mimic-taka sara the exact notes vata kei na qiriti. Io. Na noqu levu ni dokai iratou na vola na sere kei na kena qiriti. Io. Na sega ni rawa vakadua ni na, ko dua na sere, sere kina Nokonoko, e. Na ka dau matau o tamai Joana, e, o Apukoimate. Dau matau vua na ka program tu ni sa laga oti na sere, me sa qai lai nona turn ni solo, e. Me sa qai biuta o koya na sweetest note e biuta ni loma ya. O na sega vakadua ni guilecava. Au ke o very musically inclined. O na rogoca na, o na via rogoca tiko ga o na sega ni rawa vei au mo create-taka dua na sound vou. But koya sa bau perfect sara vei au mada ga. Ko na cakava toka o Pukoimate lai, double note mai na lead, e? Double tiko, e? Double voices tiko, e? Lai tini, qai lai tini ga dua na note. Tik, tik. Me qo leave it to imagination na sweetness ni sere. E toka na sa seavu tiko yani, tou rogoca mada. Io. E, tou rogoca mada. Io, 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 io. E tou rawa ni rogoca, me tou qai rogoca vata na nomu tukuna tiko na kena sema vata tiko mai na qita vata kei na ukulele vata kei na domo, dou rogoca mada. Io, rogoca. Ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai. Da veitalanoa tiko qo vei iratou na Bua, ni Loma i Nabua, na noda vulagi o Mani Yabaki. Sa seavu tiko yani vakamalua na kemu kamica. Kua ni nomu sesewa ni ko rogo vosa mai vei ira. Ni ko taura vakatani veivosa kece au cavuti kina. Kerekere vakacegu, sa moce mo laiva nomu dina. Sega soti ni yaga na veivosa ko laki rogoca mai. Ko a mai katona e lomu vu ni nomu mai rawai. Gauna ni veitawasei sa roro tiko mai. Sa baleti iko ga ni ko sa rui yalowai. Au a nuitaka tu me daru na mai tiko marau. Me vakayacori kina na yalayala ni nodaru mai wau. Ko vakanadakuya kece nomu vosa ni tatau vei au. Ni ko sa luvata tani na nodaru mama ni vakamau. Sa laki moce mada yani i sa lai tamana. Ini gole na gauna ni ko sa mai vakatawayagataka. Ko laki tiko vakacegu ka me qai nomu na kalougata. Au sa na lesu tale ki na nomu veilasa makawa. Au sa na lesu tale ki na nomu veilasa makawa. Sa rogorogo vinaka dina. Da rawa ni tou mada na vakamacala mada ga na sere Laga Meri. Ia, ni rogo toka na, na sogo, cina sogo i loma, e. Ratou vei la tekivu tiko ga na sere, tekivu rau tekivu tiko mai a lai tini tiko ga, veisau tiko na domo. E? Rauta na ni rogorogo ni ukalele. Le, sini wacece, ko rau lako vamuri toka na, ia. Na gitara, e, kena inene, kena gauna donu. Oti kena sweetest note e lako tiko, e? Ena sa, ena taucoko. Isa. Ia, vei ratou na lewe ni matasere na Bua ni Lomainabua, bau so na ratou na luvedratou na lewe ni matasere, e, drutu na se tiko na vanananu beka me na tomani tale na kena lagati na sere makawa, te sa mai yala toka ga na gauna ga sa mai drutu sa. Ni dua ga keirau noqu itokani koya toka qo i Sacramento. Keitou sa dau biuta vata na neitou matasere na Bua ni Lomainabua tu yawa. Oh, mai. Io. Levu na, keitou lagati ga na sere ga, na sere ga ni Bua. Io, vei ratou kece na veigone kece ni vei ratou na lewe na, o, tamai Kini. Sa dua buna ga, luvena yalewa koya tiko mai Side, o, ratou na luvena, era sa da qai mai vakavulici sara tiko na interest ni sere, sega sara, sega sara vei. Ia. Levu na vakaitavi vaka na sere ni lotu, e? Sere ni lotu. Ia. Io, sa bau marautaka mada ga au niu sa dau wasea toka vei noqu cauravou, keirau sa dau kila levu na sere makawa sara keirau sa dau lagata toka. Keirau dau wavoki toka qo i, keirau se qai lako mai kina i Northern California, keirau dau mai, keitou dau mai vakaitavi sara na kena lagati wavoki na sere makawa gona, e. Ia me yacova tu mai qo ni dua na vanua dabe tiko kina. Ia. Kerei meu lagasere, au na lagata na sere ni Bua. Sa totoka sara ga. Io. Kena dau bibi toka vei au na sere, na sere mada ga, e, na kena, ni kila vinaka toka o ratou na vulica na kena, tauri vakabibi toka na kena lagati na sere. Dina sara, e, sa marau ni sa rawa ni vakadewataka kina vei nomu cauravou, vata kei ratou tale ga na vanua ratou na Bua ni Lomainabua tu yawa. Io. Dina. Na kena, na same principle kece lako vata tiko, e. Yes. Kena qiriti na guitar me donu tiko. Qai dua dau guilecavi tiko na bass line, e, na domo ni bass. Right. Me sega ni domo ni bass me sa laga tu ga me. Sa kila ga ni sa veisau na key, sa veisau tale na domo ni bass. Se tiko mo tiko ga nomu itavi vaka bass, e. Vica na note mo cakava yani. Io. Lai tiko mai, lai, mo lai kava na ikabakaba, mo lai, no lai high so, so, e. So na gauna biti ra me low so, low so, e. Ka me, na kena bibi ni sere. Muda sa bau dau vakarorogo toka levu ni sere, sa, kena levu ni tiko vaqo, e. Sini na participation, na participation ni bass. So na bass vocalist. Ko very, bibi sara, e. Sini o, mo lewe ni sere, lewe ni matasere tu ga, mo, se tiko na mudu bass line, expecting tiko me execute na veigauna kece lagati kina sere. Io. Kele me lai tini tiko na low do se high do. Levu tini ga sa, tini ga. Se me bibi tiko mo lai tini ya vana. Ni na muri tiko na sere. Ko na kena dau tuvani toka na sere, o ko mo dau kila toka, na dau vulica toka na Bua. Vata tiko, vata tiko toka. Sa dua mada ga na ere na nomu, na yalo e lako mai vei iko mo lai sema vata kei dratou na matasere, kei na nodratou ciqomi iko, e? Ena gauna o se cauravou mai ke mo lai lewena na nodratou matasere. Sa bau totoka sara ga. Au sa bau dokai, au dokai ratou sara kina vakalevu. Ni sa rogo tiko i Suva, ni sa dua na cauravou ni gauna e vica sara na dau qiraqita lead, e. Sa dua na cauravou lailai tiko mai Nabua, e sa tauri tiko na bula mai Nabua. Au qo lai rogo italanoa qo, noqu lesu tale i Suva tale yabaki ya. Sa ratou interest mai na Cripple Serenaders. Au sa dau kauti au na Cripple Serenaders. Sa au, tamai Lai, dia dau tu ga i Nabua i liu, o Waisea Rogoyawa. Koya sa dau qai mai kauti au ni, ke caka tiko na vuli sere. Vuli sere, vuli sere tiko na Cripple mai Tabava mai Raiwaqa. Koya na Vishnu Dewa ga i liu vaqo. Ke caka tiko na vuli sere. Sa ratou tiko mada ratou gone Raiwaqa, ratou stand by tiko de. Ni lala se yali ni o na ba, e. Ni lala qitari sara tu ya. Io, qai dau bibi, ni dau, gone lai varai laga sere na Cripple sere, dau na sai Suva ya. Io. Tiko ratou na gone Raiwaqa, lako tale na koya na bole ko tiko mai. A support mai lai, qai vinaka ni ratou na tubutubu, tu tale Raiwaqa. Au veikilai vinaka toka, veikilai vinaka, sa tiko ga na isema. Sa. O sa tu, o tia, o sa bo, o tu lakovi au sara ga o Rocava, Roseru, Oi. Lia, vata kei Raicebe. O ratou mai na Coco ni Waimanu. Oi. Tou kila, sa lai tekivu vuli sere tu ena sitoa mai. Ra kila vinaka tu na gone Sawani, ra kilai au vinaka sara tu ga na. Dina. Isa. Ra tekivu vuli sere tu na sitoa, e? E rua ga ko dau kila tu ra qiri na qita ni rhythm. O tamai Buna ga o Gata, vata kei naita Rocava, e? Rocava Raicebe. Kena rogorogo, io, kena na qiri ni. Kena qiri, e? Io, era with such presence, e? I'm the rhythm guitarist. Iko lead mai. Kua ni leqataka, au na kavataka na bass vata na rhythm. A, dina. Eratou sa ratou, sa mani vakadonui ni ratou na qase mai na bo, io, qase. Matasere vinaka sara qori. E bete ni o Kuki at his finest. Top of the game sara tu ga o Kuki, nona tiko vua na Bua. Nona sa qai lako sasa vaka Ra, sa levu tale na yaka ni Nadi, na, ni vosota, yaka ni Nadi, na matanisiga sere ni Vitogo. Io. Sa levu na matasere, sa vakale, sa nona interest tale beka ga sa sega kina, e. O. Sa lai sota ga i valewale, sa veitutauvata tu ga na predictable na ka kece. Yes. Me vaka ni a tiko na Bua. Right. Note for note, e ka, keep you guessing, e? Wow. Tou na lade i vei, tou na lade i vei. Right. Vaka na arrangement ko cakava o ratou na Phoenix Square, o Bukoga. Ko na vica na ba ya ni oti na sere ya, na bridge, e, mo lako i loma ya. Dua mada ga nomu part o iko. Sega ni sere vata. Sega ni sere ko, dua tani tale nomu. Ena bridge, e? Mo vakaraitaka ga vale na sweet note, biuta mai loma ga. Ke ni rogoca na sere ni Adi Bogi ni Taukei, se levu na sere ni Phoenix Square, e tiko na so na part vaqo. Mo just vakaraitaka nomu talent. Mai vica tu na, mai, ni tu na sere, mai vica tu na part ni sere. Keeps you excited, ni rogoca tiko na sere. Ni rogoca tiko na Bua. E na ka, vanua ko tikotiko na Kuki. O yadra sara tiko ga. O tia qai vakamatematea tu na, at its finest. Sega tale ni o second place, se cava. Qai ni qai veilewa yani. Au sa, au ko tiko, au sa, au cici vata tiko iratou na domo tiko. Io. Tou sa nanamaki iratou na next verse. Dina. Se totoka sara ga. Ia, ni intro mada ga vaka, ni lako mai na intro, sa o kila sa tu na sere ca. Io, o na ba ko qai introduce ta na three note. Oi. Three note leads, e? Me sa qai include me na lagalaga na alto tenor, e? Vana domo ga ni tiko ga ni kita, e? Ni lead. Io, na ba ni valu. Io. Koya, rua beka na sere ni Bua. Ko na, dua na sere ni Bua na mai na Bua na Au Marau, sere ni talanoa tiko o gane na italanoa tiko na kerei, a lako na kerei tamai Kini. Me buli dua na sere ni varau vakamau o tuakana yalewa. Sa. De, au na sega ni cavuta ratou na kila vinaka na vale toka ga i tai mai vei ratou. Mai na Bua. Qai na kena lagiti na sere ya, sa qiriqiri kina na ba. E vica tiko na bali loma ya. E biuta ga na ba, o na style sara ko cakava mai na Phoenix Square me. Baleta ga kina na compliment taki na sere ya. E dua ga na ba i loma ya, e vica, oti kece tiko na, dua na verse, i na vale ni dua na. Vakamatematea i loma ya, sa qai lako tale sere. E continue tale karua ni verse. So, e lagati na sere kei ganena. Na kena vakabibitaki tu na sere. Dina sara, dina sara. Au sa sega ni raica, au sega ni kila na ka makawa vei na lewe ni matasere ko ra tu na gauna qo, e. Io. Na gauna ra introduce, na introduction la kece kina. Dua tiko ga na note, single notes kece na. Single notes. Io, na lead, sega ni o kavataka na scales, e, tiko na scales, e, ni guitar. Mo lead, e, na B scales, e, ka mo toka rawa mada ga, e. Vata kei na basic whole notes ko na do, re, do, do, re, mi, ko na tonic, e. Mo kila na toka na vavala tu, qai rau sa rini ko misa vata me double notes, se lai triple. So qo ka misa sara na rau varogo sere. Ko ni e tukuna toka na sere ni dodomo, e, in mai kina. Dina sara. Sweetest notes. Vinaka sara, au sa qai veitaroga sara tiko ga na nomu, mo veiduteitaki kina, e, na gauna ni Bua ni Lomainabua. Kei kedra na lagasere tiko na gauna ka, e. Sa tukuna mai sa duidui, e? Io. O sa lai kocova na qita livaliva. Sa va pick up, sa raica tiko, sa va pick up kece, sa va pick up, sa la on na microphone, e? Ira mada na gunu yaqona. Dua na ka me lai cavi tiko ya, na livaliva, koya sega ni vakaraitaka na nomu kila. Koya expose taka na nomu sega ni kila. E? Wow. Io, sa tiko dua na mix tiko. Se na betena na mix ke sega ni kilai tiko na qiriqiri. Ke tu sa na davo na sere ya. Dua, sa laga tiko na sere, e, nomu tiko e dua, tolu, dua. E davo tiko i loma e vica na notes, e. Ke sa sega ni cakava o lead, o rhythm, cakava toka o lead. Io. Io, me fill in ya, ko na part kece, o, ko sega ni dua ni, o noqu opinion mada ga au, e sega ni dua tarai kuki na vana, ko guide taka sara ni o. Sega tale ni tukuni ni va, ni sa vaka tu na, dina ni sega ni vakatati mo ko na chord. Io ko na intro ko sa lako na accompaniment tiko, ko guide taka tiko, kavataka iko tiko. Da qai lai rogoca tiko na sere, kena kamica. Sa da lai compliment taki tamai Joana kina, o Kuki. Na ka cava, na kena, wow, me oti dua na qai sere. Sa totoka dina. Sa. Au marautaka kina sara ga na lilo lesu, e, se na rai lesu. Io, na nodatou mai dabe vata tu mada ga ka vei iratou na marama, turaga, tau, tou mai veitalanoa toka sa bau kamikamica dina. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Baleta na kena vakarorogo, na kena vakamacalataki tu na Bua ni Lomainabua. Na Bua ni Lomainabua ko ratou taba tiko, sa Bua ni Lomainabua vei au, da kua ni kuila. Right. Sa Bua ni Lomainabua, sa lai, sa lai tu na turaga mai i Naturu, mai vua na turaga Rokavaka. O Tuqesa. Sa taba toka, e, o dau ni vuli sere. Ra taba kece toka, sa yali o tamai Kini. Sa lai qiri na mani mandolin o Kuki, e? Right. Baleta sa tauvimate. Sa sega ni qita, sa sega ni cakava koya na. Au ke a tiko, ke a noqu na kaukauwa, ke a se bula o tamai Kini, a sega ni vakatara na katukatuni kece. He would never allow that. Io. Baleta ni qai mai, dua sa mai tu i ke, a lako mai o Malo, Alifereti Malo, se bula kina o Alifereti Malo. Lako mai o koya, brother, rogoca mada qo na latest ni Bua. Qo sa Bua, sa Bua ko sa sega ni donumaka. Au qai nanamaki tiko na Bua ko kila au. I was so disappointed. Niu rogoca vaqo. Sega ni, na balance ni domo, na recording, na SPR, ti mada cava recording. Na ka e master-taki mada e liu, lako na sound check, check sa qai lako. Qo e dua ga na take beka ga na sere kece. Se vica nomudou sere, okay. Lako ga vadua ga. Sa katoni ga vadua. Io. Kena balance-taki ni, se, au mada, au sega ni kila, au beka ga. Io. Rogoca tiko, dua tale na ka rogoca tiko, sega ni, io. Io. Mo se tiko, dina le veisau na laga ni sega tu ni yaga. Io. Sa le lagata na sere ni, sere ki Somosomo, dua na sere, dua na sere totoka. If you have time, get the older version. Right. Kena talanoataki tiko Somosomo. Na italanoa ni Jolama. E? loma ni koro e sa vakavuqa, kei na bili ni koro meu cabe cake ki delana. E? Veikau salusalu au mata sarasara. E? Na veikau salusalu au mata sarasara. Sega ni kune na noda Viti Levu raraba. Tagi mauci au na dau cibitaka. E? Io. Sa qai lai siro o koya. Drano levu e sega ni vakabotona. Kei na veiyanuyanu kuta era curi tu e loma. E, na yasana ruarua e ukutaki ka totoka. Ena tagi mauci au domona. Totoka. Sa qai lai lako na kona interlude me lai kina sere, sa qai vakalai mati tale i muri. Noqu tagi mauci au rui domoni. Au gadreva meu taubeni iko e veibogi. Se saluaki ni soqo e loma i Somosomo. E? Kemuni dina ni dau lutu na koroba. Oti sa qai mai tini yani, sa moce noqu tagi mauci ya. Na kausala. E? Au dau cibia. I loma i Somosomo au vakaisaisa. Na gauna cava tale beka meu na qai raica. E ke tiko na original ni tiko vei Walesi. Io, vei Walesi, e? Rema ni na rogoca, o ni na rogoca na ka au tukuna toka. Io. Na sere kei Somosomo ya. E sa bau, ara mada ni sere national song sara dua na, ni tou rogoca sara mada na sere vakaturaga o, io, o Lagavesi mada, e, Cakaudrove. Ni sere sara ni vanua na, baleta ni ko ni wa lesu tale noqu a tukuna tiko. Ni sere kece qo. Era dau rogoci ga, kalougata ke rogoca vakadua, sega dua na siga. Se bera vei keda na CD players, e, me da rogoca kina na sere kece qo. Ia na, ko na recording caka tiko na sere kei Somosomo, me sa bau vakaciloloma dina. Kila vata na kena, io. Vaka dau cakava kei ira na dau kacikacivaki. Ni sa sikoa, sa sega ni dua e vosa. Levu ga me react ga ira crowd, e. Ko cakava Kuki, ko dau vosa sara. Mo na sara talitaki na sere, mo rogoca tiko. Kena highlight ni sere, biu sara ko me laga na domo. E? Sa, he has too much respect for the song. Ko tani dua na ka e taki dua. Totoka sara ga. Isa. Na yavu mada na nomu vakasala vei kedra na vakarorogo tiko mai, vei dra na dau buli sere, kei kedra na dau lagasere, gone iTaukei. Dua mada nomu vosa mada ga ni vakadre vei kedra na bibi ni taledi, kei na nomu semata lesu, na nomu lilo lesu tale tiko ena nomu, o na gauna malewena tu kei na Bua ni Lomainabua Mani. Naka. Na noqu ivakasala se dua noqu ivakadre mada. Mo vulica vinaka na iyaragi o toro tiko, e? Mo kila vinaka na vanua e dabe kina na ligamu. Na nodra veiwekani na chords. Mo kua ni guilecavi ira na veiwa eso. Mo vakaitavitaki iko kina, me ra okati kece vua na nomu. Io. Ena, na qaqa ni sere. Ke sa o saga me, sa dau dabe donu, beat sara toka ga kina. Ena, kena lagati na nodatou vosa, Thompson, e, au dau kaya toka ni very rhythmic noda vosa, e. E sega ni rawa ni adjust na vosa mo squeeze taka yani vua na dua na half a bar, e. Keda lataka na vosa me cavuta ke sara na vosa. Raka, ke sega ni o, me kavataka veitalia, ke na kavataka na ba kece na dua ga na vosa, biuta. Me rau lako me raka yani. Kua ni musuka koso qo me tomana tale vata tale na vosa. Baleta na kila kina na kena bibi na sere. E noqu ivakasala mada na practice ga vakalevu. Practice ga vakalevu. Mo veikilai vata na iyaragi o vakayagataka tiko. Io. Kua ni o rere na kere veivuke. Io. But the music is international. It's, io. E kua ni o maduataka na kere na chord cava ya, na note cava ya. Ni o rere na raica tale so na video, so na qiriqiri. Vuli mai kina. Wow. Totoka sara ga. Au mada marautaka kina sara ga na nomu mai talanoa tu vei kemuni levu, na nomu vosa ni vakadre, na vakatovotovo, me levu nomu vakatovotovo, e? The more practice, the better. Kena ikarua na nomu kila na yaya ni qiriqiri o vakayagataka kina, e? Ke o qiriqita, se o ukulele mo kila vinaka. Kena ikatolu na nomu music is international. Rogo vinaka sara ga nomu, e? That's a very true lesson to learn and listen to learn. E, listen and learn, mo rogoca, e? Wow. Ni lako tiko na sere, ko ni koitaka vakalevu na high octaves, na note i ra, e? Ko high tiko. Biuti iratou vakacava na note ko ra sega ni vakayagataki tu i cake. Ko na domo bi, biuta mada yani kea. Guide vua na so na sere laga tiko, o na sega ni kila tiko. Se sega tiko na domo ni bi, biuta yani iko so na part, e. Sa. Complete na sere. Complete. Au marautaka kina sara na nomu tukuna mai so na vosa vakaviti, e. Na nomu tukuna tiko mai na itautau ni noda vosa, e. Na kena rogorogo vinaka, e. Me kakua ni musuki koso, e. Na mo lagata na mo cavuta na vosa, mo cavuta sara ga vakataucoko. Io, rogorogo vinaka sara ga. Baleta koya, na senta, vata iratou, e levu na Latin ra cakava, nodra sere, nodra vosa e rhythmic, e. Yes. Era sega ni, ra vavalagi mada ga, era cavuta tiko na vosa kece, e cavu vinaka sara ga, sega ni musuki koso. Dina sara ga. Io. Wow. Isa mani, se mena ga ni mai cava ni daru veitalanoa, soli tale tu na gauna ka, kevaka e tiko e so via vakabula, se vakavinavinaka vei kedra ena vuku ni nomu susugi cake mai na matavuvale vinaka na Bua ni Lomainabua, vei na ra vakarorogo tiko mai dratou mai na loma ni koro mai Nabua, kei kedra na kilai kemu, levu dra sa vakabula tiko mai, soli ka na kena gauna. Vinaka. Ni sa, au dabe toka, au vakavinavinaka sara vakalevu ni soli na gauna nikua. But I think I owe an explanation, meu vakamacalataka ga na Bua ni Lomainabua. Na Bua ni Lomainabua au kila. Io. Na Bua ni Lomainabua ko na sere sa qai mai vakavou tu, vica na matasere sa laga tale tiko. Ko na ratou na original ni Bua, au dau taura vakabibi vei au, dau bibi toka vei au, e. Ni kilai iratou kece. Ia au, ke au sega ni cavuta e so na yaca, o Meli Dau, na dua vei iratou na dua tale na lewe ni matasere, dua na qase mai Marika ga o Peni. Dua na domo qo, e dua na domo sa, dua na domo caligi. Ia e dau sagai koto mai kina me mai laga sere, levu ga na gone e yali tu. O, ia ke se vakarorogo tiko mai, au vakavinavinaka vakalevu, au tara mo kati koya toka na tota ni sega ni cavuti na yacadra. Io, au acknowledge taka ni dua vei ira, dua na domo totoka mai Nabua. Dua na noqu tata qase vei Minisita Kaliopate Tavola, Simeone Bula, rau le rua tale ga o rau, e. A sa leqa o koya. Koya rua beka se tu na sere ma vulica vaka na Bua ni Lomainabua. Io. Dau acknowledge taka toka ni kemudou, dou kila toka kina na vu ni sere qo, ko vulica na sere qo, ni kemudou, ni vica tu na, vica ga na lovo ni veisiga tabu i Nabua, e. Kemudou duavata me dou lai caka toka na caka lovo, sa qai dou talo toka lalaga. Io, sa bau rorogo vinaka dina na sere o tamai Livai. O, dua na sere ni Bua ni Lomainabua. Io. Dua o na Bua ni Lomainabua, tei sere ni sere hit mai ya kona. Me lako tu vei na bogi Lotulevu. Na tua ga na matimi ga i Nabua lako i Yale. Koya lako mai ya sa qai lako na matai Suva. Io. Na matai Suva. Ko sa qai lai me na tukuna qo loma sa tekivu lade tiko na ka na matasere. Ko na dua na big hit sara na tukuna qo loma, io, ko io, ko na Adi Tailevu, ko ni na Adi Tailevu, sere ni Tailevu, io, ko 43 na, sa vitu ni bitu na, e kidacala mada ga o Travis mai na CBM, na Bula Recording. Baleta ga au qai kauta noqu matasere me keitou lai record na Lomainabua. Au sa lai me kata tu na style ni Bua. Ko na transposing ni sere, 20, au 20 ga vakarua ni tou sere. Na Bua sa, dua na sere ni Tailevu, 23. Na key. Tekivu mai na F, lai G, Qai lai tini sere, sa A. E? Ia veigauna kece, ni oti na dua na qaqa ni sere. Intro tale o Kuki, tou sa veisau ki, lade laki. E? Sa lai oti na karua ni qaqana. Veisau tale o Kuki. Sa lako, kama tale. Sa lai A tale. Qai vata, e? Kena talanoataki tiko na Adi Tailevu, au qai tiko na kona Tailevu na leqa ko lako tiko. Sini tautauvata Adi Tailevu, ko au via, au tu sara tu ga na Adi Tailevu ko cakava na bua i liu. E? Tu na kena qaqa ni sere vakatoka, e? Io, ni bula sara turaga, na marama, kemuni na marama naita, au mai vakalakalaka somata, ko i au na kai vanua ca. E? Ia. Kumuni lavo kei na kena vakasola na nodra vuli, nodra kawa me toso. Na kai vanua ca e mata wanono. Ni ra yabe na radini soqo. E? Sa lai tini, ni sa lai tini ko sa lai intro, me sa lai A. Ia, au sa vakamoce tiko yani kei na yanuyanu turaga. Kei na kena veitikina cokovata e Tailevu ni siga raraba. Au saka na kai vanua ca, au sa na lesu tale mada. Ia sa drodro tu na uciwai, e solisoli ni burebasaga. A? A, dina, isa. O, sa totoka, totoka, totoka kai na veitalanoa. Mada ga, e, dara mada ga na nomu kila vinaka tu na, e? Na veiqaqa ni sere taucoko, sa rogorogo vinaka dina. Na vuli sere tiko vei tamai kina ya. Ko ni cila mai lagi, kalokalo serau ni yakavi. Sureti iko mai vale, me daru mai yakavi. Talanoataki tiko na cina, na duru ni cina e koto i tuba. Street light. Sureti iko mai vale, me daru mai yakavi. Galala tu ni kanakana, sega e mai tawana. Keri iko yani, adi kalokalo, mo mai vatawana. Kana adi duru ni cina e tuba. And something so simple, e? Kana vakaveilugiveni, sa i au ga na nodrau gone lomani. Au ligalala tu, na drevi iko mo mai dabe sa. Mo kua ni leqa kina, qo na veisureti dina. Dina. Isa, totoka, totoka sara ga. Isa, vinaka vakalevu sara Kai na nomu mai veiwasei tu vei keitou, vei ratou na malala marama, ratou mai veisiko. Vei marama Yanu, Tiffany, vinaka vakalevu noqu marama na veisemati tu nikua. Marau sara ga ni tou mai dabe vata. Au nanuma tiko ka, this is just part one. Io. There's supposed to be part two, part three, part four. Se vakacava, Tiffany? Ia, na part two, sa na qai, keitou sa na qai lagasere yani, keitou na lagata e vica na sere makawa ni Bua. O, a qai wananavu sara, dodonu vinaka. O na qo, it should be, it's pride, eh? It's a pride. Yes. The legacy, ni na qai rogoca kina na level e tiko kina na, we don't settle for second. Ratou tu na Bua, matasere qo sega ni lagasere matadra na drau, matasere ga, matasere lagasere matadra na udolu. Yeah. Tou lai loma na bokoro. Vinaka na bokoro. Mino, na kena noqu vakamacala, au sega ni tukuni iratou vakaca mai drone, mai na block 6, mai block 5, e. Au a via tukuna ga ni Bua ni mai na Bua. Mai na bokoro. Matasere na bokoro. Na bokoro. Io. E levu cavuta tu na yaca i Jolame, beta Jolame se leqa na 86, 87, e? Tou mai kila. Io, beta levu na sega ni kila na turaga. Na presence mada ga ni tiko na presence da kila sara ga ni that is gifted, e? Io. Qai na rawarawa ni veimaliwai o tamai Buna mada ga o Gata, e? Ni tiko tu, e push-taki keda ga, e sega na, beta ni da kila, se tu qiti mada na timi na Bua. Sa da lai vakamumuri ira tiko. De me teva na matasere ya tiko, na turaga ni lai second tiko na, tu lagasere tiko na Voka kei Turaki. Jokosa turaga ni dua na turaga ni Yale. Na domo kaukaua ni lagasere. Io, na tiko vata vaqo, qai sa ciqoma tu qo ni da lako ni da lai. Na turaga na ya o Tugalo, turaga tale ni Yale. Sa migrate i Canada, sa qai lai vuli mai ni ya kece ni qiriqiri. Kita. Isa. Mai na Bua. Sa totoka sara. Late early 70s beka. Early 70s. 1970. Wow. O, sega ni, a ni talanoa, talanoa sa tiko tu qo. Ni vosa, se rau, talanoa, mai talanoa tiko vei au, talanoa tiko vei au, o tamai Lai, o Waisea Rogoyawa, o na kena vosa ni. Ni ca na katukatua ni wana mai. Io, se ca na katukatua, ca na katukatua ni mai, tu na bula recording, e? Io, sa ga, le recording tu na ga o, tu na o Waisea Rogoyawa. Tamai Lai, tu sa qai kerei tua, na tua ni noqu radini vale. O Timoci Kucake na turaga domo vinaka duadua. Sa rui domo kaukaua, e? Tu sa qai tube kamunaga vaka ratou kerea me sa turaga sere mada ratou. Na vakamacala ni tamai Lai. Ia. Ia. Ia na qai cata la recording vaqo, ni Timothy and Friends, ratou sa tiko tale kina o ratou. Ratou tiko na gang. Ratou tiko. Angela. Io, ni dara tu tiko na Koyali. Koyali. Ko na Koyali, ko ca tiko na bula recording a solo tiko Stino. Koyali. E mani rogoca na solo ni Koyali FBC. Ma rogoca tiko na, ko rogoca kina dou mai tua, tua. Timothy. E sa vakamatemate sa bau, me vakavola sa tiko ni yodel. Wow. Io, sa bau rogorogo vinaka sara, bau turaga domo vinaka dina ga va. Dina sara, dina sara. E, sa vinaka vakalevu sara noqu weka. Kua ni leqa na part two, qai veitaratara ga mai, na gauna ga o sa na vakarau ke, qai tukutuku mai, qai dua tale na nodatou session, qai kerekere me dratou na marama vuli oti me sa wani me dratou na veitokoni mai. Io. Na tu sa na tekivu vuli sere tale ratou. Vinaka vakalevu na, vinaka mada vakalevu na kena vakarogotaki toka i noqu vanua lomani. Na matasere na Bula mai Nabua. Io, ni levu sa lai tukuna sara na, ni tou lagata tiko dua na sere, na sere kina Nokonoko. O ratou na matasere na Tusolo, tou lai lagata tiko. Na Utusolo, io. Na Utusolo. Na Utusolo. Tou lagata, tou lagata, io, na original sere ni Bua. Me rogoci mai na kena lagata tiko na Bua. Oh. Io. Io. Angela. Isa, kena ibalebale ratou na matasere vou, e? Era lilo tale tiko vei ratou na Bua ni Loma i Nabua, io, me, as an inspiration, e? Me acknowledge taki na. Dina sara. Io, kena gauna ni solo ni ko ratou solo tiko ya. Mo kua ni saga tiko mo off key, qo off sara ga. Kua. Caka, at least so na parts ni sere vakabula tiko mada ga, e? Dina sara. Continuation. She shows the respect for the songwriter. For the songwriter. The recorded artist, e? Io. Absolutely. Dina sara. Isa. Au vakavinavinaka sara vakalevu Buloni, o mo keitou mai okati toka vua na nomudrau veinanumi. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka sara ga vakalevu nomu solia tu nomu gauna vei kemudou vakaveitamani, vei dratou na marama kei turaga tau. Au sa vakavinavinaka tiko ga tu vei kemudou, dua na siga, kevaka au na qai cawiri tu vei nomutou yasayasa, qai lai dua tu na matasere se, e? Vinaka vakalevu. Toka na beseni, dou qai lai lagasere vata tu. Ia. Vinaka vakalevu. Keitou na mai nanamaki tiko kina. Ia, mo vakananumi vinaka, vinaka vakalevu na kauta na program totoka e. Sa vakananumi vinaka, vinaka vakalevu. Sa donu. Isa, sa loloma sara tu vakalevu vei kemudou. Vinaka vakalevu sara na dou mai sema vata na matavi levu. Vinaka. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Mataka mada. Isa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da vakavinavinaka ni sema tiko mai o Mani Yabaki, sema tiko mai na vanua o California, qo i Amerika, e tiko volekata o koya na city levu o San Francisco, vica na rua na aua, ki na tokalau, kei San Francisco. Vakavinavinaka na nodratou sema tiko mai na yakavi nikua, da mai veitalanoa, da rai lesu tiko ena vuku ni matasere totoka eda kila vinaka vei keda na susu mai Viti, na sere na Bua ni Lomainabua. Vakavinavinaka na nomuni mai veitomani tu vata kei keitou, sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni yadudua sara, vei kemuni na sema tiko mai Viti, loloma sara tu yani ena koro Nabua, vaka tale ga kina vei ira na veiwekani era susu mai Mid Road, kei ira kece na vuli oti, ena Nabua Primary kei na Nabua Secondary School. Sa gole tiko na vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Me yacova tale na gauna ka tarava, na qai sema tale mai o Mani Yabaki kei ratou na nona matasere, ratou sa na qiriqita sara ga mai, qiri na ukalele kei na lagasere ena nodratou loma ni vale mai San Francisco. Sa loloma sara tu yani vale vei kemuni kece, ni moce toka mada. Vinaka, mo sa moce. Sa moce, vinaka. Vinaka.